Бэс ыйын 20-21 күннэрэ Мукучу нэһилиэгэ Кэбээйи уонна Бүлүү улуустарын бөҕөстөрүгэр Дуоҕа Боотур оонньуулара. Байҕал долгуна күүһүрэр, илин диэкиттэн тыал үрэр, ону сабар тыах туох баарый? Онуоха олоҥхо оҕото оруннаах суолтан тобулан, көмүс кэлэ түөһүгэр умайды. Оччоҕуна баар буолуо олох уутугар уһун үйэлээх суол. Оччотугар ыллыыбын, оччотугар ыллаһын, эрэллээх күннэр. Тоҕус. Оччотугар ыллыыбын, оччотугар ыллаһын, эрэллээх күннэр. Туох эрэ дьиктини ойуулаан суоран оҥордум. Туох билиэй эрээри этэр тылбар кым баар. Чиптаадин. Чип. Тоҕом, барытын ботох. Бартын, бартын, бартын. Чыста хааннаах буоллун, сиэнчэр буоллун. Дистанциятын хуптаа. Дистанциятын бартын. Саттары хуптарды да. Бу хатыска түстүбүт аҕай даҕаны биир эмэ тиксэрэ буолуо. Эмиэ лучше, лес хара лучше да? Өртөн ыла бэлэмнэнэн үөрүүкэти аргыстанан ыһыах буолар күнэ үүнэн Ыллар бары эрде тура Сарсырдаттан үгэс курдук Саҕаланна ыһыры тойук Сарсырдаттан үгэс курдук Саҕаланна ыһыры тойук Иха, иха, Үрүҥ туналыһах. Долгулдьуйар түһүлгэттэн чороннордоох сэргэлэртэн күнү көрсө эҕэрдэли көтөн иһэр курдуктар кынаттара тэлибир кылбаҥнаахар холуптар кынаттара тэлибир кылбаҥнаахар холуптар Иха, иха, үрүҥ туналыһах. Uydu aykanlı görsebi Yuri Ivanoviç Лепчика балыктан Дуоҕа тураннан ыһыаттык каччыларын өрөгөйдөөх күнүнэн эҕэрдэлии кэминэр икки сүүрүчүннэригэ Алтан сэргэнэн тойон Уху уху кэнчээри кэҥэтин Атырарын игилигine өрген отпулла силбайда. Жонайна төлкөтүн үстэри, үөскәри эбиккин игили. Уруйду айкалны көсүөнүн Нижили эбекин туарон олорар арыктак ненигин. Уруйду айкалны көсүөнүн. Онно баар экен бэйэтэ. Фотография Кэлгинне баар экен. Фотография кэлбэгэ. Саргылаах саамалгытын, айыы үрүлгэтин үрдүн охторор түгэммит тостойдо. Төрүт сахабын үрдэнэ Мураанхай саха дьыллатын уруйдуу дьоҥураахтара күндүттэн тиийдэ күн сирин дьонноро. Быстах уйгулаах уһун сидиилэринэн силистээх мутуктаах үрдүк айыылардыын үөрдэрикпит үтүөх күн таҕыстыбыт биир сомоҕо буоламмыт уйгулаах ийэми уруйдуу туойабыт. Манна карарың, манна кара. Сирисимэҕэ киэргэйэн хаарыс күөҕэ суугунаан, самаан сайын салаллыбыт ардыгар улуутунаах ыһыаҕар уйгулаах түлгини төрүттүөр итиги туоҕа үбүлүөйдээх бэлиэтин өрө уунан эйэр Туоҕа Боотур түмсүүнү төрүттээбит Кэбэһэ улууһа бэйэтэ турар. Оннуктан итигэр туох диэн. Ньурбалаа сунтаартар бары кытталлар диэн буолбута. Кылгастык этилли. Улаханнык Баар буолла. Кинкиниркен қалланнақ көңіл куяр кихите Улағата көстүбэт улуудайду ағата үңкүлүр Илин, арға, хоту, соҕуру, саха, үрдүк, саҥата, иһиллэр күөрэйэн! Уруй! Омуннах, оруннах, оһуардах, ойуулах, ханна тиийбэтэҕэй, олоххомугар, олоххомугар. Этиҥ этэр Чэлгиэрэ чаҕылҕын чаҕыла, сытыы тыал сүүрээнэ тыйыс сир киэргэлэ. Үгүм, тоҥуй, өһөс, ньоҕой, элэккэй, эйэҕэс, көрсүө, сэмэй, эһиэхэ эйэлээх! Hey! Омуннаах, оруннаах, оһуоттаах, ойуулаах, аллаа тиийбэтэҕэй, олоҥхомуга. Омуннаах, оруннаах, оһуоттаах, ойуулаах, аллаа тиийбэтэҕэй, олоҥхомуга. Сэргии, көрө-истэ кэллибит, түһүлгэбит ытык дьоно сэргэтэ. Өрөөн-чөрөөн тураммыт, уруйдуу-айхаллыы, өрө көтөҕүллэн тураны көрсүөҕэйиҥ. Туола Боотур аатынан оонньууларга аат ааттаан кэлбит боотурдарбытын уонна бэйэбит балыктарын кылааттарын иилээн-саҕалаан иһэр Хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара, Мугудьу хапсаҕайын аан бастыгынан төрүттээбит Эдэр спортивнай клуб аан бастыҥ тренера Иннокентий Васильевич Новиков. Киригэнниттэн киирэн кэллилэр Иван Иванович Шевчев, компаньонун баһылыга уонна кини туруорбут Ортон хамаандата. Кинини кытта тэҥҥэ хаамсан иһэллэр Акимар Акимович, Дыҥкын Энигин баһылыга. Тохсунньу тустаан көрсүөҕэйин бастакы Лүчүн хамаандатын. Лүчүн хамаандатын илдьэллэ. Тохсунньу тустаан көрсүөҕэйин иккис Лүчүн хамаандатын. Иккис Лүчүн хамаандата Юрий Иванович Лепчиков. Дохсунутуска! Биэҕэ бүгүн ыалдьыт тиийгэллилэр Илбэни хамаандата! Көрсүөҕэйини күнү куоратын уонна бэс төгүлүн ыытыллар Дуоҕа Боотур оонньуулуу оонньуутун кыттыылаахтарын Бүлүү хамаандата! Дохсуннук күрэхтэһэ кэллилэр Ыаллыы сытар Хорҕон нэһилиэгин хамаандата. Хорҕон нэһилиэгин хамаандата илдьитэллэ аҕа баһылык Андрей Иннокентьевич Иванов. Өйгөнньүгү команда таалартан хабыллан кэллэ. Кинилэр илдьитэллэ Тааҕар нэһилиэгин аҕа баһылыга Семен Самуилович Каратаев. Уонна сарга аатырбыт Бүлүү хамаандата. Кинилэри илдьэлэллэ Николай Яковлевич Яков Николаев, Саха сирин спордун маастара, Хотугу многоборье Российской Федерация маастара, Россия төрт төгүллээх охсуутугар охсуутун кыайыылааҕа Николай Николаев Бүлүү хамаандатын илдьэ кэллэ. Охсууну үгүстэ. Уонна Олордону түмүктүүр Мугучу нэһилиэгин хамаандата аҕа баһылык Анна Ивановна Сусоева үс оонньууларга Кэбээйи улууһун иккис күүсүн нэһилиэгин хаарыннаах ыччата Николай Иванов былырыын Таһаҕарын нэһилиэгэр ыытыллыбыт күрэххэ Үөһээ Бүлүү улууһун Кырыкый нэһилиэгиттэн Алексей Иванов кыайыы өрөгөйүн билбиттэрэ. Бу бүгүҥҥү юбилейнай бэһис төгүлүн ыытыллар Туоҕа Боотур оонньууларыгар кэлбит спортсменнарга биолохтоохтор ааттарыттан дохсун ытыс тыаһа уруй айхал! Билигин эҕэрдэ тыл этэригэр көрдөөхөйүҥ бүгүҥҥү Күрэхтэһии главнай судьуйатыттан Алексей Егорович Мастаҕаттан. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах сайылык нэһилиэгин олохтоохторо бастакытынан самаан сайын кэлбитинэн үрүҥ тунах ыһыаҕа саҕаламмытынан күн сирин күндү сибэркилэрин уонна эр хоһууннары Өрөспүүбүлүкэ Хапсаайга Федерациятын аатыттан уонна Туоҕа Боотур кыттыылаахтарын ааттарыттан. Былаахтаах дьон ортотугар баран. Аатытыа ба? 500 метрэ. Манчаары баһылай сүүрбэһис патриотын кыттыылааҕа, тыа хаһаайыстыбатын академиятын үһүс курсун устудьуона, Бүлүү Боотурун икки төгүллээх кыттыылааҕа. Инньэ гынан дьэ сүүрүүгэ олох таһыччы инники кэлбитин эһи көрдүгүт. Көрөн кэбиһиҥ Артем Сивцев Өрөспүүбүлүкэ 3 3 3 500 миэтэрэлэргэ Саха сирин чемпиона. Сергей Протопопов көрөн кэбиһиҥ Саха Республикатын үөрэхтэрин көтөҕүүгэ 18 сыллаах үрүҥ көмүс призера 270 килени тобугар диэри тардар. Ытан эрэ 105 килени өрөн ньар, 205 килени санныгар ууран баран чохчоохойдуу оонньуур улахан спортсмен Сергей Протопопов 92 сыллаах төрүөх, 90 кило ыйааһыннаах, 170 кило үрдүктээх Герой Николай Саввич Степанов аатынан үһүс оскуола физкультура учуутала. Сергей Рустам Васильев Илбэҥэ. Рустам Васильев 12 киле 12 кыһыллаах төрүөх 180 киле 182 сантиметрдаах 116 киле ыйааһыннаах Прокопий Павлов Мастаах Василий Сергин орто билиҥ ылыллаллар. Прокопий Павлов Мастак Василий Сергин орто билүү. Василий Сергин тоҕуон алталлаах Прокопий Павлов эмиэ тоҕуон алталлаах эт саастыы бөҕөстөр. Хапсыһыыны Мастаахтан Прокопий Павлов кыайда. Ноговицын Баҕадьа Дмитрий Петров тааһаҕар. Дыгын оонньууларын отборочнай түһүлгэтигэр куллаах кумаҕы сүүрэн баран 400 метр үһүрүгэ чемпион. Утассааччыта Дмитрий Петров. Михаил Ноговицын бес чагда оҕо лааҕырын спортун инструктора. Хапсыыны кыайда Тааһаҕартан Дмитрий Петров. Тыгын оонньууларын сүүмэрдиир күрэхтэһиилэригэр кумахтаах куулу сүгэн баран 400 миэтэрэҕэ сыссыыга кыайыылаах Дмитрий Петров Тааһаҕарга бу көрүҥҥэ кыайыыны аҕалла. Каһал муннуктан Василий Каратаев тоҕуон ыллаах төрүөх Мукучу 86 кило аһыннаах метр 73 сантиметр үрдүктээх Дьокуускай куоракка Бөҕөс спортивнай комплекска оҕолору эччийэр. Бэйэтин кэмигэр Чурапчытаев физкультурнай институту 11 сыллаахха бүтэрбитэ. Билигин магистр идэтин эбии бүтэрбитэ. Мукучу орто оскуолатын икки тыһыынча сыллаахха бүтэрбитэ. Спорт маастарыгар кандидат Мас Мэхээлэ Чурапчыга ыытыллыбыт А категориялаах спорт маастарда түһүлгэлэрин үрүҥ көмүс призера. Күөх муннуктан Семен Каратаев. Семен Каратаев Василий Каратаев Василий Каратаев Мукучу кыайыыны түстэ. Оҕолору успуортка эчийэр тренер Рустам Васильев Илбэҥэ, Прокопий Павлов Мастаах ыҥырыллаллар. Рустам Васильев кыһыл муннук 116 килийаҕыннаах 112 сантиметр үрдүктээх Малаттыырап бастакы республикатааҕы турнирын кыайыылааҕа. Буоксаҕа республика 2 алта сыла ыарахан ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ. Хоро уола улахан түһүлгэ үс төгүллээх кыттыылааҕа. Прокопий Павлов, Прокопий Васильевич Павлов, университет геологический факультета быйыл бүтэрдэ, дипломун ылла. Инньэ бүттүн үөрэхтээх Прокопий Павлов быйыл дипломун тутуал мастаахтары үөттэн кыайыыны ситистэ. Аҥырыллаллары Сергей Протопопов Бүлүү, Василий Сергин Орто Бүлүү. Каһал муннуктан Сергей Протопопов Вася, кэтэйэн биэр, кэтэйэн биэр. Ыараханы көтөҕүүгэ республика сүүмэрдэмэ хамаандатын чилиэнэ, Россия спортун маастара кандидат 270 килийааһыны тобугар диэри тардар, ытан эрэ 105 килини ыранньар, уонна санныгар 205 килини уран баран чохчоохойдуу оонньуур улахан спортсмен республика үрүҥ көмүс призера. Герой Николай Савич Степанов аатынан үһүс оскуола физкультура учуутала Сергей Протопопов кыһыл муннук. Утарсааччыта Орто Бүлүүттэн Василий Сергин. Василий Сергин тоҕуһун алтаһаллаах төрүөх, метр алтаһын тымытыр үрдүктээх ауһан килийааһыннаах физкультурнай институт маҥнайгы курсун бүтэрдэ Василий Сергин. Хапсаҕайга быыбар бакалыырап, 19 сыллаах боруонса призера. Дмитрий Петров Тааһаҕар. Иккис эргииргэ бэлэмнэнэллэри Семен Каратаев уонна Сергей Протопопов. База хам хам, тар тар. Семен Каратаев аҕыс аҕыс сыллаах төрүөх Бороҕон метр 11 сантиметр үрдүктээх Анаабыр алмаастара улахан тэрилтэ эппиэттээх үлэһитэ, түөрт оҕо амарах аҕата, икки уоллаах икки кыыстаах кыһыл муннук. Асын Семен Каратаев мас тардыһытыгар эмэ киирсиэхтээх. Сергей Протопопов Советский Союз Героя аатырбыт пулеметчик Николай Исаевич Степанов аатынан үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын орто оскуола физкультура учуутала Сергей Протопопов кыайан этистэ. Давай, давай! Прокопий Павлов Мастак, Василий Каратаев Мукучу. Кыайын Прокопий Васильевич Павлов иккис лүүшін Мастак университет геолога арадвижный факультетын быйыл бүтәтпит дипломна эдэр специалист. Каһал моннуктан Дмитрий Петров тааһаҕар нэһилиэгэ былырыын туоҕа боотуру төрдүс оонньууларын үрдүк таһымнаахтык ыыппыттара. 92 кыһыллаах төрүөх, метрэ 13 сантиметр үрдүктээх, 83 килийааһыннаах Дьокуускай куоракка хос маркет маҕаһыын эппиэттээх үлэһитэ. Дыгын оонньууларыгар сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ кууллаах кумахтаах куулуу сүгэн баран 400 метрэҕэ ыһыссыыга чемпион Дмитрий Петров. Утассаачыта Сергей Протопопов Бүлүү куората. Күөх муннук. Тоҕуон килийааһыннах. Сергей Протопопов ыараханы көтөҕүүгэ Россия спортун маастары кандидат. 270 килени табугар диэри таптар, 105 килени ытанарын ыранньар, уонна 205 килени санныгар ууран баран чохчоохо көйдүр. Үс сүүс аҕыс биэс саҕан томточчу туолбут Бүлүү куоратын бухатыыра Сергей Протопопов Россия спортун маастара кандидат уочараттаах кыайыытын этистэ. Дмитрий Сергей Протопопов Бүлүү. Дмитрий Петров тааһаҕар үһүс миэстэни ылла. Геолога арадвижная факультеты бүтэрбит эдэр специалист. Утассаачыта Сергей Протопопов. Россия спортун маастарыгар кандидат. Николай Савич Степанов аатынан Бүлүү үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатын физкультура учуутала. Россия спортун маастарыгар кандидат. 92 сыллаах төрүөх. Утассаачыттан түөрт сылынан элбэх хааһыны сиэбит физкультура учуутала. Миэстэ 385 сааһын туолары Бүлүү куоратын бухатыыра Сергей Протопопов. Ыараханы көтөҕүүгэ Россия спортун мастера кандидат, республика үрүҥ көмүс призера. Эллигынан бу көрүҥҥэ бастакы миэстэни ылан Бүлүү хамаандата 9 очукуоланан инники миэстэҕэ таҕыста. Дьэ бу быйыл Мукучу сиригэр бэһис төгүл ыытыллар. Онно аан маҥнайгытыгар сылдьыбытым уонна былырыын төрдүс төгүл ыытылларыгар уонна бу бэһис төгүлүгэр сүрүн судья быһыытынан ыҥырыллан кэлэ сылдьабын. Онон урукку сылларга биир киһи аҕыс көрүҥү кыттан кыайыылаах быһаарыллар буоллаҕына быһырыыга ити тэрийээччи Николай Олегович Павлов бастаан аама тэрийбит киһи тугунан түөрт киһилээх хамаанда хамаанда чилиэннэрэ иккилии көрүҥү кыттар туохтан оҥордо. Бу биир өттүнэн бу Дуоҕа Боотурга маассабай элбэх киһи кыттарыгар ордук туһалаах дии саныыбын. Ону өссө биһиги бу сүбэлэһэн өссө улахан таһымҥа таһаарарга бу хассын хамаанда бэрэстэбиитэллэрин кытта уонна ити Николай Олеговы кытта сөбүлэһэммит өссө арыый атыннык ыытар гына былааннаахпыт. Өссө таһымын таһымын улаатыннарарга. Хас көрүҥнээҕий бу? Уонна бу аҕыс көрүҥнээх уонна бу күрэхтэһии аһыллыытыгар бу мукучулар наһаа үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр диэн сыаналаатым. Мин элбэх дэриэбинэ ыһыахтара сырыттым даҕаны итинник үчүгэй открытиены ыһыах аһыллыытын өссө көрө иликпин тыаларга. Спортсменнар хайдахтарый? Ото спортсменнарга бэйэлэрин нэһилиэктэрин отто чакыаннар хотуннар уолаттарын дьоннорун аҕалтаабыттар онон сүрдээх интэриэһинэйдик барда. Ото хапсаайылар буоллахха ити Николай Николаевтыын республика абсолютнай чемпиона ыйааһыныгар уонна ааспыт сыл түмүгүнэн сыл бастакы хапсаайын ааты ылбыт улахан күүстээх бөҕөс ити бэйэтин ыйааһыныгар ыйааһыныгар диэн буолуо хапсаайга олох эрэллээхтик бастаата. Уонна онтон атын атын арыый кыра соҕус ыйааһыннаах уолаттар ити бу особенно Бүлүү тоҕуһун дэриэбинэтиттэн төрүттэ Юрий Сергин уонна бу Мукучу спортивнай школатын иитиллээччилэрэ бу манна үчүгэй тустууну эмиэ көрдөрдүлэр. Онтон аһасынан эдэрдэр хаҥа маннык тахсан эрэр уолаттар бааллар дуо? Барыта маннык наар били Оттон ити Юрий Сергиннааҕы иннэҕэ эдэрдэр буолла. Хаҥа үөрэҕин саҥа бүтэрдэ быһыылаах быйыл. Онон кэлэн өссө ити уол хайдара үүнэрэ өссө иннигэр буолар. Сүүрбэ биирдээх киһи иннигитин хапсаайга төһөнөн уһуннук тустаҕын оччонон тустар кылааһыҥ эбиллэн иһэр. Уонна оннук уонна өйдөрө опыттара биллэн олох кырыһыга тустууну көрдөрөр хапсаайта буолан тахсыахтаах бырахпатахтарына. Бу куорат түөһүгэр тиһиҥиэ Аан дойду хаатыҥын сугуна Бу куорат саадыгар силлиэрэ Аан дойду хаатыҥын Хасыбытынан сценаға дьарыктана сылдьар. Сэттэ суммаҕа сертификат Бэс кылааһы бүтэр бүтүм. Виктор Федоров уонна сириэрэ түгүллээтэ. Саҕана биэрэн эдэр уолга. Сүүрдүү аста. Туоҕа Боотур уопсайынан бу Орто Бүлүү нэһилиэктэрин төрүттээбит биһиги төрүт киһибит буолар. Инньэ гынаммыт биһиэхэ манна Үөһээ Бүлүү Кыргыйыттан, Бүлүү Орто Бүлүү нэһилиэктэриттэн уонна бу Кэбээйи улууһун үс нэһилиэгиттэн кэлэн бу бүгүҥҥү күрэхпитигэр кытта сылдьаллар. Уопсайынан бу түмсүү, Дуоҕа Боотур түмсүү общественнай. Инньэ гынан буоллаҕына бу манна Туоҕа диэн эр дьону түмэр улахан түмсүү диэн буолар. Үчүгэй диэн бу эр дьон бэйэлэрэ уопсай уопсай сүбэлэһэннэр, уопсай туоҕун призовой фондатын барахсаннар бу мероприятиеҕа үбүлүүллэр уонна ону таһынан бу манна кыттар нэһилиэктэр дьаһалталара эмиэ манна барахсаннар бу мероприятие буолар. Онуттан нэһилиэгим туһунан кыратык билиһиннэрэр буоллахпытына биһи нэһилиэкпит тыһыынча күүстэн тыһыынча күүс 25 киһи олорор диэн статистикаҕа баар. Улахан нэһилиэк бу Кэбээйи улууһугар үһүс нэһилиэк буолар. Сангаар, Кэбээйи уонна бу Мукучу. Бүлүү улууһугар даҕаны бу биһи курдук ахсааннаах нэһилиэк чугаһынан суох. Онон буоллаҕына нэһилиэкпитигэр 21 тэрилтэлээхпит, основном наар бюджекка олоробут. Онуттан ханна да буоларын курдук биһиэнэ бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан олорор нэһилиэк ынах, сүөһү, сылгы иитэн, ононтон үүт ас таһааран, оннуттан чааһынай да дьоннорбут бүтүннүү бу сүөһүнү ииттэн онон олоробут, үлэлиибит, онуттан бу бүддьүөккэ элбэх киһи үлэлиир буолан, онон хамнастан хаччыланар куһаҕан оһохтук олорор нэһилиэк. Уонна оттон бу нэһилиэк уратата, уратыта атын нэһилиэктэртэн көрдөхпүнэ уратата диэн туох даҕаны наһаа активнайдар, дьоно-сэргэтэ сүрдээх көхтөөх, вернее дьоммут-сэргэбит наһаа көхтөөх, ханна баҕарар туох баҕарар уопсай үлэ буолла даҕаны кинилэр бары тэрилтэннэн буолла тэрилтэннэн, түмсүүннэн буолла түмсүүннэн туох баар бу ыытар мероприятиеларбытын барытын көмөлөөн оҥоробут, онон наһаа үчүгэй. Мин дьоммунан наһаа астынабын, дьоммут уопсайынан көхтөөх даҕаны, сэргэх даҕаны, барытыгар хаһан да аккаастаабат уонна эппиккэ дылы бу нэһилиэкпит туһа диэн сүрдээҕин үчүгэйдик үлэлииллэр-хамсыыллар. Оттон бу ити холобур ол дуоҕа боотур дии ити хантан кэлэн кини бу нэһилиэктэри төрүттүүрүй уонна Үһээ Бүлүү ханнык нэһилиэгиттэр кыргый диэтиҥ да ити границалаһан таллар буоллаа да олох айдахтар. Ити дуоҕа боотур уопсайынан бу Хаҥаластан кэлбит киһи. Дыгын Тархан Дархантан кэлбит киһи. Бу кини үһүйээҥҥэ кэпсэнэринэн дуоҕа диэн былаах бу былаах тутааччы диэн этэллэр. Онон буоллаҕына бу Дыгын Дархан бу биһиги сахалар туохпут улахан төрүппүт төрүппүт киһитэ былаах тутааччыта диэн этэллэр эбит. Ол гынан баран бу кини бу тоҕо эрэ си урукку урукку былыр сири ылааһыҥҥа диэн сири бас билээһиҥҥэ диэн бу тоҥустары кытары уопсай тыл булан манна бу Орто Бүлүү нэһилиэктэрин олохтообут. Бу чахчы даҕаны билиҥҥи ирдэбилинэн көрдөххө туох уопсай тылы булар буоллахайдаах тоҥ ис тоҥустары бэйэтин тылыгар киллэрэн улахан хаан тохтуута суох сэриилэһээнэ суох үчүгэй баҕайытык нэһилиэктэри олохтообут эбит. Сөп уонна бэйэтин манна туохтарын оҕолорун сиэннэрин манна хааллахтаабыт бу Орто Бүлүү нэһилиэктэригэр. Уонна ити Кырыкый диэн Үөһээ Бүлүү бу биһигиттэн барбыт диэн кэпсээлгэ кэпсэнэр. Артем Сивцев бу түһүлгэҕэ 400 миэтэрэҕэ сүүрэн аан бастакынан хаҕалаан чемпион үрдүк аатын ылбыта уонна Бүлүү хамаандатыгар бастакы очукуону биэрбитэ. Дьэрэ, 37 төгүл эргийдэ доҕоттоор. 37 Артем Сивцев былырыын баччаҕа Бүлүү Тааһаҕарыгар Туоҕа Боотур төрдүс оонньуулар ыытыллыбыта. Инньэ гынан Тааһаҕардар олох баай уопуттаахтар. Ол иһин бу Дьулустаан Осиповы олох үттү бэлэмнээн илдьэ кэлбиттэрэ Сыа Бүлүү эппиэттээх үлэһитэ. Бу нэһилиэктэр бэйэ-бэйэҕитин кытта төһө билсэҕитий? Биһиги бу нэһилиэктэри кытары наһаа үчүгэйдик билсэбит. Бу Туоҕа Боотур буолар буолан биһигини түмэр сомоҕолуур дии саныыбын. Бу Бүлүү улууһун нэһилиэктэрэ наһаа активнайдар, орто бүлүүлэр баһылыктары кытары бары тэбис-тэҥҥэ үлэлээн бу туох мероприятие мероприятие буолар. Аны бу мероприятие биһиэнэ биир сиргэ буолбат көһө дьон буолар. Инньэ гынан нэһилиэктэргэ благоустройствоҕа үлэлииргэ наһаа көмөлөөх. Бу Туоҕа Боотур ыытыллар нэһилиэктэрэ бэйэлэрэ наһаа үчүгэй ыһыахтар сир оҥоһуннулар, бөһүөлэктэрин тупсарыннылар, хас били олоҥхо ыһыаҕын курдук. Ол гынан баран бу атына диэн биһиги республикаттан үбүлэммэппит бэйэбит общественнай буоламмыт били түмсүүлэринэн уонна ити эр дьоннорунаан игин хайааммыт хомуйаммыт ол суотугар уонна нэһилиэк бюджетиттэн диэн хайааммыт нэһилиэкпит тас көстүүтүн тупсарыыга нэһилиэктэр бары үчүгэйдик үлэлии олороллор. Атах оонньуутугар Саха Республикатын успуордун маастара Манчаары Баһылай Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт сүүрбэһис патриотын кылыыга боруонса призера. Тутум эргииргэ 2 мүнүүтэҕэ рекорда хеттон биир төгүл эргийбитэ Алексей Уваровскай. Ити мастаах уола. Инньэ гынан 2 мүнүүтэҕэ хеттон биир төгүл эргийэн рекорду олохтообут Алексей Уваровскай атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастарыта кулахачытарын көрүҥ. Бу тутум эргииргэ туох баар быччыҥ барыта үлэлиир. Ону атаҕым быччыҥа күүһэ бэп буолан атах оонньуутугар спорт маастара 62 Алексей Уваровскай мастаах олох инники ойутан таҕыста Алексей Уваровскай. Василий Ноговицын 95 сыллаах төрүөх метрэ уон хантымытыр үрдүктээх аҕыс килийаһыннаах. Аҕыс килийаһыннаах бухатыыр кулахачыйа оонньуурун көрөн кэбиһиҥ. Моторос! Эччийэр үөрэтэр уолаттарын күрэхтэһиигэ дьэ киирбиттэригэр улуус уолаттарыгар физкультура уруогар аамай бастыҥ көрдөрүүлээх Алексей Степанович Быкалыров онус кылааһы бүтэрбитэ. Бу бэҕэһээ турбут карабин сааны уонна бүгүн турар икки уостаах сааны Охотник Ярославского маҕаһыыҥҥа эппиэттээх үлэһит Мукучу олох сириттэн төрүттээх Хаҕар Республикатын культуратын туйгуна Егор Афанасьевич Андросов туруорда. Инньэ гынан билигин Дьокуускайга Бутуоҕа Боотур ыытылла турар Мин бирииһим оонньонор диэн биир дойдулаахпыт Егор Афанасьевич Андросовка махтанаммыт ытыспыты таһынан биэриэхэйиҥ доҕоттор. Карабины уонна сааны туруорбукка ону таһынан эрэһиинэ тыы эҥин барыта киниэнэ. Саха Республикатын үтбүстэригэр дири эдэттэрин үс төгүллээх чемпиона Петр Николаев. Үчүгэй-үчүгэй баран иһэбит, баҕадьаны ханыыбыт, биир хамаандаҕа тустубут, бииргэ эрчиллибит атаһа доҕоро, учуутала Көстөкүүн Лепчиков худьуолу олорор. Ону Баҕайалар бааллар доо! Дьэ, Петр Николаев, дьэ, эчимин энэрэр! Хаһыта, хаһыта! Дьэ, эрдэттэн хаһыытаабаккаҕыт. Эллэ гынан Александр Карелин аха иһирэ кэллэ даҕаны аан бастаан ыйытар киһитэ Вячеслав Аврорович баар дуо диэн. Эллэ гынан дьэ улахан киһини кытта 4 сыл бииргэ үөрэммит Бүлүү бухатыыра хапсаҕай маастара мас тардыһыы республикатааҕы категориялаах судьуйата Вячеслав Аврорович Иванов уола Геннадий Иванов Республика үөрэнээччилэрин Боотурдара оонньууларын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона тоҕус көрүҥҥэ. Юридическай факультет манныгы курсун бүтэрдэ. Бу көрүҥҥэ бастакы миэстэни Мастаахтан Алексей Уваровскай 62 төгүл эргиэн ылла. Инньэ гынан Мастаах хамаандата 13 очукуоланна уопсай түмүккэ. Иккис миэстэни Илбэҥэттэн Николай Текеянов ылла. Инньэ гынан Илбэҥэ хамаандата 24 очукуоланна. Үһүс миэстэни Мукучуттан Василий Ноговицын ылла, 48 төгүл эргийэн, инньэ гынан 19 очукуоланна. Мукучу. Онтон төрдүс миэстэни Орто Бүлүүттэн Геннадий Иванов ылла. Хас эргийбитэй? 44 төгүл эргийэн уонна хамаандатыгар очко, 4 очкону биэрэн 21 очколанна Орто Бүлүү. Онтон аны бэһис миэстэни Бүлүү ылла. Артем Сивцев 37 эргийэн уонна 14 очколанна. Очколаммыт Мастаах хамаандата инники таҕыста. 14 очколаах Бүлүү хамаандата иккис иһэр. Кинилэр тутум эргииргэ бэһис миэстэни ылан 14 очколаннылар. Мукучу хамаандата 19 очколанан эрэллээхтик үһүс миэстэҕэ таҕыста. Дьаны төрдүс миэстэҕэ таххыбыт Орто Бүлүү 21 очколаах, 2 очконан хаалан иһэр. Онтон миэстэҕэ билигин Мастаах таҕыста 13 очколаах, 1 очконан хаалан иһэр Бүлүү иккис уонна Мукучу 19 очколаах үһүс, төрдүс Орто Бүлүү 21 очколаах, бэһис 22 очколаах Тааһаҕар, алта күүстээх иһигэр 24 очколаах Илбэҥэ иһэр. Дьэ, халгы барабыт, билигин мас тардыһыыта. Хайа маскытын туйыла баканы баллары. Да. Василий Сидоров баалысы судейского стулга Василий Сидоров. Буолбута буолбута. Хаҥа кэлэр. Бастакы Түһүмэххэ мас тардыһыытыгар Сергей Протопопов Бүлүү, Прокопий Павлов Масса, Семен Каратаев Бороҕон, Василий Ноговицын Мукучу киирсиэхтэрэ. Алексей Уваровскай. Мастаах Алексей Уваровскай. Ол Валентин Силиптов бутаҕыста. Дьэ, бу киһи олох биэрэҕин. Олох кыһыннары, хайыннары эрчиллэрин аныгыскы туоҕа боотуругар бүгүн балтараатын Дьэ, кинини кытта кэккэлэһэ эмиэ олордулар күүстээх-уохтаах мадьынылар. Ол иһигэр Бүлүү куоратыттан Маһыбити тутары бастыҥ мадьыны 82 сыллаахтарыах ок сыыһа көтүттэ. Инньэ гынан билиҥҥитэ туох да суох. Дьулус Осипов үс куобахтаах кынньана олорор. Аха, көрөн кэбиһиҥ. Дьөгүөр Дьаакыбылап бэҕэһээҥҥи эрэһиинэ хаһаайына. Оп! Олортон холобур ылан эмиэ биэс билиэт ылаары кэлэн турар. Ээ, үс билиэт ылабын. Ээ, оттубут түөрт шашлык ылыахтаахпын диир. Уонна кымыс. 205 киһини санныгар ылан баран чохчоохойдур оонньуур Бүлүү Боотур 18 сыллаах Мастаахтаны Прокопий Павлов 96 сыллаахтары 85 сантиметры 85 килияһыннаах метр 82 сантиметры үрдүктээх. Университет геолога аравиачнай факультетын быйыл бүтэрэн дипломун ылла. Прокопий Павлов Кэбээйи улууһун Симэттэмэх хамаандатыттан Алексей Никифоров хамаанданна түһүлгэтин сааһын туола Бүлүү куорат Сүүмэрдэмэх хамаандатын бухатыыра, Российскай Федерация ыараханы көтөҕүүгэ успуордун маастарыгар кандидат, 270 килэни тобугар диэри тардар, 105 килэни сытан эрэн өрө анньар, 205 килэни санныгар ууран баран чохчоохойдуу оонньуур Бүлүү Боотур 18 сыллаах сэттэ көрүҥҥэ боруонса призера Сергей Протопопов. Прокопий Павлов Кэбээйи улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыттан Алексей Никифоров хамаанданна түһүлгэтин кыайыылааҕа. Ахсаан 1-0-га Мастаах мадьыныта Прокопий Павлов туһатыгар. Прокопий Павлов Дьокуускай ол муннуктан Бүлүү бухатыыра Дьэрэ 385 саастаах Бүлүү куоратын мадьыныта Сергей Протопопов уонна мас тардыһыыга анаан төрөөбүт мастаа уола Прокопий Павлов. Ити мас тардыһыыта диэн мастаах диэн тыл тылтан тылтан таххыбыта. Ахсаан биир бииргэ тыҥааһын күүһүттэ, тыҥааһын күүһүттэ. Дьэрэ уолаттар Һэребей ким ити маһы хантан ыларыгар ортотуттан да кытыытыттан до. Дьэ Евгений Сафронов Һэребей быраҕар ол түмүгэр ол аата ортокуттан ыла кытыытыттан ду. А? Ээ бэйэтэ талан ылар. А оннук талбыт киһи. Дьэрэ Сергей Протопопов Бүлүү диэкилэр бааллар доо. Мастаах мадьыныта Прокопий Павлов! Прокопий Павлов 85 кило ыйааһыннаах метр 12 сантиметр үрдүөхтүгэ. Сергей Протопопов 90 кило ыйааһыннаах метр 7 сантиметр үрдүктээх Аксан биир бииргэ. Эбили кыайбыт ол кыайы. Эбилиги мас кимиэхэ барарый? Мастаах диэкки барар дуу, Бүлүү диэкки барар дуу? Икки бииргэ ахсаанынан кыайан этистэ Мастаах мадьыныта Прокопий Павлов Дьокуускайга олохтоох кэбээйилэр быйыл кыахтарын абсолютнай чемпиона, университет геологоразведочнай факультетын быйыл бүтэрбит эдэр исписэлиис. Василий Ноговицын Туоҕа Боотур уһатталлаах бороҕоҥ ыытыллыбыт түһүлгэтигэр уопсай түмүккэ аҕыс көрүҥҥэ Николай Иванов Николай Николаев кэллэртэн боруонса медаллаах Василий Ноговицын. Россия уолаттарга мас тардыытыгар аҕыс киилэҕэ чемпиона. Владивостокка военный морской флот моторуоһа Василий Ноговицын. Утассаачыта кыһын мундуктан Семен Каратаев бороҕон. Семен Каратаев Анаабырал маастар улахан тэрилтэппиэттээх үлэһитэ, түөрт оҕо амарах аҕата, икки уол, икки кыыс оҕолордоох. Иккиэн араабара ыйааһыннаахтар. Василий Каратаев 86 киилэлээх. Каһал муннуктан киирбит Ыстаппаан Павлов 96 сыллаах төрүөх, метр 64 сантиметр үрдүктээх, 76 килиэ ыйааһыннаах Тааһаҕар дьаһалтатын спортка инструктора. Быйыл саас 6 кустаах. Утарсааччыта Геннадий Иванов Дьөккөн орто оскуолатын былырыын бүтэрбитэ. Университет юридическай факультетын быйыл бүтэрдэ. Дьааҥыга олоҥхо ыһыаҕын уопсай түмүккэ боруонса призера, Бүлүүгэ ыытыллыбыт Олоҥхо республиката ыһыаҕын уһаттаһаллаах кыайыылааҕа. Республика үөрэнээччилэрин Боотурдарын оонньууларын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Геннадий Иванов биир нуулга кыайан иһэр. Киниэхэ аҕата мас тардыһыытыгар республика чыалаах дьиэ хапсаҕайга Саха Республиканы спордун маастара Баһылай Румянцев республиката турнирын абсолютнай чемпиона Вячеслав Аврорович Иванов сүбэлиир көрөн кэбиһин күөх муннуктан Орто Бүлүү чиэһин көмүскүүр Икки нуулга ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны тистэ Орто Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандатын мадьыныта Сергей Протопопов 385 сааһын туолар Бүлүү куората. Уонна Семен Каратаев бороҕон ыҥырыллаллар иккис эргииргэ. Сергей Протопопов кыайылаах, Семен Каратаев бастакы эргииргэ кыайтарылаах. Инньэ гынан билигин Семен Протопопов кыайдаҕын эрэ алгы киирсэр. Бастакынан ааттаммыт кыһыл диэкки олорор. Арбитр Ходия Мастаах нэһилиэгиттэн Манчаары Баһылай 99 сыллаах 16 патриотын боруонса призера, 17 патриоты кыттыылааҕа Евгений Сафронов. Билигин Советскай Союз Геройа Николай Саввич Степанов аатынан Бүлүү үһүс нүөмэрдээх орто оскуолатын физкультураҕа учуутала. Республика ыараханын көтөҕүүгэ 18 сыллаах үрүҥ көмүс призера. 270 килени тобугар диэри таттар, 305 килени ытан эрэн ранньар, уонна 205 килени санныгар ууран баран туран кэлэр киһи бухатыр. Утассааччыта Семен Каратаев Бороҕон. Анаабыр маастара эппиэттээх үлэһитэ. Кэтэх таттыһыга бээһэ бэһис миэстэни ылбыта. Ахсаан биир нолга Сергей Протопопов туһатыгар. Ахсаан биир нолга Бүлүү бухатыыра Сергей Протопопов туһатыгар кини кыһыл муннуктан тардыһар. Ыараханы көтөҕүүгэ Россия спордун маастара кандидат. Утарсааччыта Семен Каратаев Бороҕон. Икки нулгах саанынан итэҕэтиилээх кыайыыны ситистэ Бүлүү бухатыыра Россия спордун маастара кандидат Сергей Протопопов. Икки бастакы эргииргэ кыайыылаах мадьынылар. Бэлэмнэнэллэри Степан Павлов, Михаил Ноговицын. Василий Каратаев Чурапчыга ыытыллыбыт акриголаах түһүлгэ Василий Ноговицын Калугаҕа Россия улааттарын кыайылааҕа. Бастакы түһүмэҕи биир сылынан элбэх хааһыны сиэбит 95 сыллаах төрүөх Мукучуола Василий Ноговицын кыайан иһэр. Утарсааччыта Прокопий Павлов Мастах. Мастаах командата 5 көрүҥ түмүгүнэн 1 очокуоннан инники иһэр. Мукучу командата үһүс миэстэҕэ иһэр. Иннигинэн буолаттары командаларын инники таһаарар туһугар аамай быһаарылаах киирсиилэрэ. Уолаттар араа-бараа хаастаахтар. Мастаах мандьытыта тоҕуон алта, Букучу уола тоҕуон биэс сыллаах төрүөхтэр. Ахсан биир-бииргэ дьэмиэбили баарыҥҥы Алексей Олегович Мостааха биэрбит хаччытын ханныр уктаҥын ситэ үтэн аалла. Арааһыраах кармаҥҥа баар эбит. Прокопий Павловталар Инньэ гынан ким хантан ыларыгар Василий Ноговицын маһаталары чиэскэ тигистэ. Ахсаан биир-бииргэ. Прокопий Павлов мастаах Василий Ноговицын мокучу. Хамаандан инники таһаартыһар быһаарылаах киирсии ахсаан биир-бииргэ. Икки бииргэ ахсаанынан кыайыны түстэ. Москва уобалаһын Калуга куоратыгар ытылыбыт Россия уолаттарга түһүлгэтин мастардыытыгар аҕуан килэҕэ чемпиона Василий Ноговицын. Кыһыл ыстаабелаах Чуумпу акыйаан ботуруоха Мокочо сүүмэрдэмэ хамаандата. Ыстапан Павлов тааһаҕар Михаил Ноговицын баҕадьа буолаттар бастакы киирсиилэргэ кыайтарыылаахтар. Инньэ гынан билигин биир кыайтарбыт көрөөччү кэккэтин хаҥатыахтаах. Инньэ гынан дьэ эмиэ хамаандаларыгар очко биэрэ туһа кытаанах киирсии кыайтарбыт сэттис миэстэ атаххар. Бастакы түһүмэҕи күөх муннуктан Михаил Ноговицын кыайда баҕайа. Михаил Ноговицын республика үөрэнээччилэрэ Дьокуускайга тиийэн ынньанар үөннэр Сосновый бор бэс чагдалааҕырын спортун инструктора Дьокуускайда пет коллес музыкаҕа физкультура аһалааларын бүтэттээн икки дипломнаах Степан Павлов Тааһаҕар Аха. Степан Павлов 96 сыллаах төрүөх Тааһаҕар нэһилиэгин спорт инструктора. Икки нуулга ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыны тистэ Михаил Ноговицыны. Биир нолга Василий Ноговицын Тихая океан ботуруһа кыайан иһэр. Василий Ноговицын Икки дуол ахсаанынан кыайан итистэ. Уонна үс эргиир түмүгүнэн үс кыайалынан бу көрүҥ лидерэ буолла. Мукучуттан Василий Наговицын. Чуумпу акыйаан моторуоһа. Биир нолга Юрий Протопопов киһитин үөһэннэн бырахта. Россия кытыгынчаҕы сыллаах абсолютнай чемпиона, Россия 10-11 сыллардаах абсолютнай көрүҥ көмүс боруонса призера, Азия континенын Индия судаарыстыбата ыытыллыбыт түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Икки нулга ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны тистэ Россия абсолютнай чемпиона Юрий Протопопов Илбэҥэ. Эрчимнээх эдэр саас Геннадий Иванов Орто Бүлүү 99 сыллаах төрүөх уонна киниттэн 9 сылынан аҕа Михаил Ноговицын. Ахсан Биннулга эрчимнээх эдэр саас Орто Бүлүү бухатыыра Геннадий Иванов туһугады. Былырыын Дьөккөн орто оскуолатын бүтэрбитэ. Быйыл университет юридическай факультетын маҥнайгы курсун бүтэрдэ. Дьааҥы ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕын 16 аллаах боруонса призера, Бүлүүгэ ыытыллыбыт 17 аллаах олоҥхо ыһыаҕын кыайыылааҕа. Республика үөрэнээччилэрин өбүгэлэр оонньууларын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Геннадий Иванов. 15 сыллааҕы бастакы туоҕа оонньууларын кыттыылааҕа уонна 16 сыллааҕы иккис туоҕа оонньууларын кыттыылааҕа Михаил Ноговицын Бахадьа. Иккин улгах саанынан кыайыны тестэ орто бүлүүттэн икки геройда дьөккөн үүнэн иһэр бухатыыра Геннадий Иванов. Энньакананы Михаил Ноговицын туораата уонна төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Үс буолан хааллылар. Василий Василий Ноговицын Юрий Протопоповы кытта көрсөлүк. Оттон Геннадий Иванов Юрий Протопоповка кыайтарбыта. Эрчимнээх эдэр саастар 95 сыллаах төрүөх Василий Ноговицын, 99 сыллаах төрүөх Геннадий Иванов. Ахсан биир нулга Эриэн түөстээх моторуос Василий Ноговицын туһатыгарын Россия уолаттарын Калуга ытыллыбыт түһүлгэтин чемпионэ Мукучу. Мукучу 5 көрүҥ түмүгүнэн 19 очколаах. Онно Василий очкотун ааҕыаххытын наада. Социалистическай үлэ геройа Алексей Николаевич Черканов төрөөбүт дойдуларыттан Дьөккөнтөн сылдьар. Дьөккөн орто оскуолата быйыл төрүттэммитэ 100 сааһын үөрүүлээхтик бэлиэтээтэ. Тарбаҕын быыһа тутан баран кокуоскалаан кэбиһэр эбит аадьуо. Ол иһин нууча халлааттара олох Якутский богатырь диэн ааттыыр киһилэрэ Николай Алексеевич Кондаков. Эһиги биэс соккобайдаах билиҥҥи хаччыны илиигитигэр кыбытан баран бүк тутуҥ эрэ. Николай Кондаков оннук тутар эбит. Быраас Николай Прокопьев баһалыста кэлэн көтөһөбүт Ульяс толугар баар да барыта. Василий Ноговицын ытыһын тириитэ ньылбы бараҥалла. Ону бартан оҥордулар ускош диэн баар билигин. Онон туттаран кэбистилэр. Арасаабыт ыккатыгар уонна ускоска пааматынньык туруорара сылдьаллар сотору кэминэн. Уонна аан дойдуну батын тутан туран кэнсэлээрискэй скрепкаҕа. Дьэрэ уолаттар киирдилэр Василий Ноговицын Мокочу, Геннадий Иванов Орто Бүлүү Дьөккөн. Ахсаан биир нуулга Мукучу уола Василий Ноговицын туһаныгар кыһыл мундук. Василий Ноговицын Мокочу, Геннадий Иванов Орто Бүлүү Дьөккөн. Үс эрэ буолан хаала сылдьаллар. Иккин олгах санынан кыайыны түстэ Кыһыл знамялаах Чумпу акыйам матроһа Василий Ноговицын Мукучу Калуга куоракка ытыллыбыт Россия мастатыытыгар эдэр мадиналарын түһүлгэтин аҕыс килэҕэ чемпионэ. Мастаах диэки барар дуу, Бүлүү диэки барар дуу? Николай хана бары? Николай. Сөбөтөҕө. Басаан да туохтан. Барах бараҕын. кыайыыны тистэ. Астаах мадьыныта Прокопий Павлов чемпиона, университет геологоразведочнай факультетын быйыл бүтэрбит эдэр исписэлиис. Оннуктан Бороҕонтон Семен Каратаев 88 сыллаах төрүөх, 95 кирияһыннаах метрэ 11 сантиметр үрдүктээх. Утарсааччыта Василий Наговицын Лугачев. 95 сыллаах төрүөх, метрэ 10 сантиметр үрдүктээх, кирияһыннаах. Василий Наговицын Москва уобалаһын Калуга куоратыгар ыытыллыбыт Россия эдэрдэргэ түһүлгэтин 80 килоҕа мас тардыһыытыгар чемпиона Николай Николаев кэллэртэн боруонса медаллаах Василий Наговицын. Бастакы түһүмэҕи Василий Каратаев Наговицын ылла. Утарсааччыта көһүн Семен Каратаев Бороҕон. Семен Каратаев Анаабыран маастар улахан тэрилтэппиэттээх үлэһитэ, түөрт оҕо амарах аҕата, икки уол, икки кыыс оҕолордоох. Михаил Наговицын Степан Бакалыров бирииһигэр мас тардыһыытыгар республика турнирын боруонса призера, хаҥаастар үрүҥ көмүс призера, көмүс бас боруонса призера. Утассааччыта аҕаатырбыт мадьыныта Юрий Прозопов Илбэҥэ. Ахсааны биир нолга Юрий Протопопов туһатыгар 12 аллаах төрүөх, метр 12 сантиметр үрдүктээх, 107 килийааннаах Россия 2008 сыллаах абсолютнай чемпиона, Россия 2010-11 сыллардаах абсолютнайга үрүҥ көмүс боруонса призера, ыйааһыныгар Россия үс төгүллээх чемпиона, Индияҕа Кытай кэнниттэн иккис элбэх нэһилиэнньэлээх судаарыстыба тиийэн Азия континенын абсолютнай чемпиона Юрий Протопопов Америка Лос-Вегас куоратыгар норуоттары кытына турнир боруонса призера Юрий Протопопов ахсаан биир нолга кини туһарыгар утассааччыта Михаил Наговицыны Багажа Иккин улахсаанынан Россия абсолютнай чемпиона Юрий Протопопов итэҕэтиилээх кыайыыны итистэ. Бастакы кииргэ түмүктэннэ. Геннадий Чекаловскайга хаалбыт. Баарды Геннадий Чекаловскай. Эй, ол Анастасия Васильева күтүөтэ. Алексей Уваровскай. Алексей Уваровскай атах оонньуутугар спортмастера тоҕусаллаахтарыгар Ийэтин Хеттон истантыгар үрдүккэ Хеттон биир килийааһынна. Алексей Уваровскай уоһуттарга үөһэ бүлүгүн Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын боруонса призера Алексей Уваровскай. Конон Никифоров Дьокуускай куорат Долгун бассейн тренерэ, физкультура институтун уһатталлаах бүтэрбитэ, 5 тыһыынча 10 тыһыынча сылларга республика чемпиона. Алексей Уваровскай эбитэ буоллар тааһаҕар барар. 93 сыллаахтарыгар 63 килийааһыннаах, метр 71 сантиметр үрдүктээх. Хотугумна Борияҕа Аха Республикатын спордун маастара, Россия спордун маастара кандидат. Төс 105 халлааттан үрдүнэн кырайар физкультура учуутала. Эмиэ 93 сыллаах төрүөх, 64 килийааһынна, метр 68 сантиметр үрдүктээх. Дьокуускай куорат Долгун бассейныгар харбааһын тренерэ. 5 тыһыынча, 10 тыһыынча сүүрүүлэргэ республика чемпиона. Дети, бассейн тренерэ диэтэххэ олох сиргэ үчүгэйдик сылдьар дии. Дьиҥинэн уу эбитэ буоллар олох ырааҕынан барыахтаах этэ. Конон Никифоров 5 тыһыынча 10 тыһыынча метрэлэргэ республика чемпиона. Биир Бэһи уолаттар 400 метр үһүүрбүт сүүрдэхтэринэ кини стадиону 25 төгүл эргийэр. 105 метрэ 2 сантиметры Конон Никифоров. Ыҥырыллар Павел Николаев Мукучу атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара тоҕуон ыллаах төрүөх, тоҕуон килэлээх метр 74 сантиметр үрдүктээх Анатолий Добрянцев республиката турнирын призера, профессор Валерий Костев республиката турнирын призера. 15 сылга Чурапчыга ыытыллыбыт республика спартакиадатыгар биир биэрэстэҕэ үүрүүгэ боруонса призер, Аммаҕа ыытыллыбыт түһүлгэҕэ үс биэрэстэҕэ иккис миэстэлээх Павел Ядриев Дьокуускай куорат 31 оскуолатын уһаттаһаллаахы бүтэрбитэ. Павел Ядреев Баҕайа полицейскай колледж иккис курсун бүтэрдэ. Инньэ гынан хахайрыгар бэрээдэги көрөөччү быһыытынан үлэлиэхтээх хамсыахтаах иккис курсу бүтэрбит курсант Павел Ядреев Баҕайа тоҕус сыллаах төрүөх. Ыыппыт оҕус миэтэрэ 36 сантиметр инньэ гынан саамай инники таҕыста. Ыҥырыллары Күндүл Карбакана Дьокуускай куорат атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара 95 сыллаах төрүөх 79 киилэ ыйааһыннаах миэтэрэ 12 сантиметр үрдүктээх Чурапчытаа физкультурнай институт төрдүс курсун бүтэрдэ. Саха Республикатын куобахха боруонса призера, республика атах оонньуутугар федерациятын кубогын хаһаайына, Чурапчыга Олоҥхо ыһыаҕын боруонса призера. Алексей Никифоров приһигэр Боотурдар оонньууларыгар призер. Аны Бурятияҕа Иртынские игры диэҥҥэ Хахир аатыттан киистэн боруонса мэдээллээх Азербайджан Республикатын киин куората Бакуга Антонов бирииһигэр норуот когда турнирга призер. Күндүл Карбаканов спорт маастара. 30 метрэ 83 сантиметр Күндүл Карбаканов Саха Республикатын спортун маастара Азербайджанга тиийэн Саха сирин дорҕоонноохтук ааттаппыт спортсмен. Эр хамаандаҥ 315 сааһын туолуохтаах Бүлүү куората. Аҥырыллар Алексей Быкалыыра Бороҕон. Манчаары спартакиадатын кыттыылааҕа. Прокопий Катанов бастыҥ көрдөрүүтэ 30 миэтэрэ ыыппыт оҕус көрүҥҥэ. Уонна Мастаах хамаандата эттэ көрүҥ түмүгүнэн 18 очукуоланна. Бии бу билин Доҕо Боотур бэһис юбилейный күрэхтэһиитигэр турабыт. Оттон бу быйыл уратыта диэн холобура хас биирдии нэһилиэктэн бу түөрт спортсмен кыттара көҥүллэнэр, ол аата аҕыс көрүҥҥэ бу биир боотур холобура икки көрүҥҥэ кыттар. Инньэ гынан хас биирдии дэриэбинэттэн холобура атах оонньооччу, сүүрээччи, билин бэйэтин уже көрүҥэр кыттан ити бу командный команда киирсиитигэр отой күүстээх тыҥааһын барыта рекордка тиийдэ быһыылаах бу ахсааҥҥа барыта тупсуу буолла. Оннуттан биһи Бүлүү куоратын командатыттан оттон түөрт спортсменнаах кэллим. Холобура хапсаҕайдьыт Николай Николаев уонна билигин бу тааһын көтөҕөр, хапсаҕайдыыр Сергей Протопопов мас тардыста уонна Өчөс торбос кулун тардыһыы диэн. Уонна это бу Күндү Карбаканов атах оонньоото уонна те оҕону охсааннан ытта. Сипсев Артем сүүрүүтүгэр бастаатам уонна тутум эргииригэр 37-тэ эргийэн алтыс буолла. Уонна итинник үчүгэй күрэхтэһии буола турар. Бу күммүт туран биэрдэ. Уонна бу көрөөччү элбэҕэ хас биирдии хамаандаттан ыала бэйэлэрэ көрөөччүлээхтэр, ыалдьааччылаахтар. Онон бу тыҥааһыннаах киси буолла. Топсина маннык маннык ордук эбит да хамаанданан эбэтэр биирдии киһи кыттар ордук эбит эн санааҕар бэйэҥ санааҕар Мин тус бэйэм санаам холобура ханна да буолбутун иһин бу Боотур диэн оттон бэйэтэ бу хас да көрүҥҥэ күрэхтэһэн кыайара ордук дии саныыбын. Онтон бу хамаандай буолбута эмиэ билигин бу хас биирдии кыра нэһилиэк, улахан нэһилиэк. Бу уолаттар түмсэннэр, кырдьык биһиги бу маннык киирсиэхпитин сөбүбүт диэннэр, кинилэр өйдөрө санаалара киирэннэр, бэйэлэригэр эрэл ыланнар, эһиил оттон бу түөрт уолтан да кырата иккитэ үһэ төрдүөн да кэлэн кыттыахтарын сөп дьаһанын. Оттон командалар хайдахтарый? Команда оттон буоларын курдук хим биир хас биирдии уолаттар бу Дуоҕа Боотур холобура бэһис сыла буоллаҕына бары кыттыбыт уолаттар Дыгын оонньууларыгар билигин бу Алексей Уваровскай кини бу Дыгыҥҥа бараары сылдьан манна икки көрүҥэр отой иккиэннэрэ бастаата тутум эргииригэр уонна атах оонньуутугар онон бу таһыма үрдүк диибин оннуттан үчүгэй күрэхтии буолла. Дьэ үс төгүл үскэ кыырайбыт Манчаары Олоҥхо дунньуора Мастаах спорт маастарыгар анал бириис. Хахаларга күүс буутунан кэмнэнэр. Биир буут 16 киилэ, икки буут 32 киилэ. Ол буут диэни хахата хаҕасчыттара сыарҕаҕа уурдахтарына эрэ ааҕыллар. Ол аата тобукка диэри көтөҕүү. Хэп биир буут 16 киилэ буоллаҕына, 100 буут 1600 киилэ. Ол аата 1600 киилэни тобугар диэри көтөҕөн ыархаҕа уурар буоллаҕына, бүтүн күүстээх бухатыыр диэн буолар. Аны хахаларга аҥаар күүстээх диэн баар. Аҥаар күүстээх диэн биэһин бууту. Ол аата 1600 киилэ аҥаара 800 киилэни тобугар диэри көтөҕөн сыархаҕа уурдаҕына, бу киһи аҥаар күүстээх киһи диэн. Аны сахаларга номоххо бар чиэппэр күүстээхтэр диэн бааллар. Ол аата 25 бууту. Ол аата 400 киилэни тобуктарыгар диэри көтөҕөн сыархаҕа уурар киһи буоллахтарына, чахчы чиэппэр күүстээх диэни ааттыыллар эбит. Дьэ, оттон биһи тааспыт оруобуна 109 киилэ ыйааһыннаах. Эйиэхэнэн уолаттар көтөҕүөхтэрин сөп. То диэтэххэ, Алдан улууһун Кутана нэһилиэгэр Илья Арахматуллин Боссоойко болуотун тааһын болуотун баттаппыт тааһа диэн билигин пааматынньык турар. 1600 киилэлээх. Ол аата идаатырбыт Боссоойко Илья Арахматуллин бигэ хаҥаластан бүтүн күүстээх киһибит. Тоҕо диэтэххэ болуотун ол тааһы ыһыҕарытан баттатан хамсаппакка уурбут эбит. Инньэ ол Алдан Кутанатыгар Боссоойко көтөхпүт тааһа диэн 1600 киилэлээх таас баар. Оттон биһи тааспыт дьэ көрү уолаттар таах өрүтэ көтөҕөлүүллэр. 109 киилэ бэйэрмин баран туатай. Атын күтүрүтэр эбит да. Мен көрдөк били үрүҥкэт ээ чааккыттан уонна ручкаттан ыараханы көтөхпөк киһиэхэ ола ыарахан таасытар атын күтүр. Дьэ билигин уолаттар барыахтара. Ити тааһы көтөҕөргө бэлэмнэнэллэригэр 2 мүнүүтэ бэриллэр, дьэ уонна тохтолоһуох бараллар. Тааһы көтөҕүүгэ Юрий Сергинов Бүлүү, Петр Николаев Баҕадьа, Николай Николаев Бүлүү, Николай Тикаянов Илбэҥэ, Баһылай Харатаев Мукучу, Николай Иванов Мастаах, Дмитрий Петров Тааһаҕар, Валентин Слепцов Бороҕон барыахтара. Билиҥҥитэ 18 очколаах Мастаах командата бастаан иһэр. 21 очколаах Бүлүү сүүмэрдэммит командата иккис миэстэҕэ иһэр. Мукучу командата 26 очколаах үһүс миэстэҕэ иһэр. Кинилэри 28 очколаах Орто Бүлүү эккирэтэр. Юрий Сергин көтөҕөлөрөр. 98 сыллаахха төрөөбүтэ. Метр 75 сантиметр үрдүктээх, 74 кило ыйааһыннаах. Университет физкультурнай институтун кыһыл дипломунан бүтэрдэ. Ол аата икки эрэ түөттээх. Инньэ гынан тоҕус эстетическэй гимназиятыгар олох үчүгэйдик үөрэммит. Аха сирин народнай Россия үтүөлээх артыыската балерина Евдокия Александровна Степанова аатынан тоҕус эстетическэй гимназиятын бүтэрбит Юрий Сергин университет физкультурнай институтун кыһыл дипломунан бүтэрдэ. Икки эрэ түөттээх. Уоннааҕыта барыта кырылас биэс. Юрий Сергин баран иһэр. Аҕыс бухатыыр барыахтаах. Бииргэ төрөөбүтэ Баһылай Сергин уонна Вячеслав Иванов арыаллыһыдьаллар Орто Бүлүү тренердэрэ уонна кыттааччыта. Юрий Ишекини оскуола үөрэммит тренерэ Василий Александрович Иннокентьев тоҕус хапсаҕайга тренерэ уолун Амайгар Кэмэттээтибит. Машинабы баар ду? Мантан бэйэбит көтөҕөн илдьэбит дуу? Юрий Сергин көрдөрүүтүн ким хатаҕын кэмэйдиир? Кэмэйдии дьоммут. Бу түһүлгэбитигэр быйылгы Туоҕа Боотурга Хапсаҕайга маҥнайгы миэстэни ылбыта. Хапсаҕайга Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар үс төгүллээх боруонса призера, Манчаары Баһылай 13 сыл үөһэ Бүлүүгэ тыллыбыт 19 патриаратын ыарахан ыйааһын үрүҥ көмүс призера, Уэттал үөһэ Бүлүүгэ Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын абсолютнай иккис миэстэлээҕэ. Николай Николаев Дьокуускай куорат хапсаҕайга абсолютнай чемпиона, Аха бастакы маастара Бүөтүр Старостин түһүлгэтин абсолютнай чемпиона, Чурапчыга Такыт Чакыр таас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турниры абсолютнай чемпиона. Бүлүү Дьөккөнө Саха Республикатын спордун маастара, Бүлүү Дьөккөнүгэр Эвеска Союз Геройа аатырбыт артиллерист Николай Алексеевич Кондаков бирииһигэр чемпионнаабытыгар Саха Өрүҥ ойууна Владимир Алексеевич Кондаков үс сахана татар күүстээх киһи буолаат диэн баҕа санаалаах бэйэтин анал бирииһин туттарбыт бөҕөһө Николай Николаев 109 киилэлээх тааһы кытта киирсэн эрэр. Николай Николаев Бүлүү куорат сүүмэрдэммэ командата. Николай Николаев тоҕуһуон килийаһынна миэтэрэ уон алтымын үрдүктээх тоҕуон сыллаах төрүөх. Бүлүү Боотурун 16-18 сыллардаах абсолютнай чемпиона. Хапсаҕайга Азия Кубогын 19 сыллаах хаһаайына, Саха Арена 95 киилэҕэ диэри 19 сыллаах чемпиона. Юрий Щепкин орто Бүлүүттэн 122 миэтэрэ биһалаахтык кибитэ. Билигин Николай Николаев баран иһэр. Хапсаҕай көрүҥэр бэҕэһээ кимитэ тулуппатаҕа. Николай Текиянов илбэҥэ бэлэмнэнэр. Николай Николаев 315 сааты лидердээх Бүлүү куоратын сүүмэрдэмэ хамаандатын күүстээҕэ. Кинини Аха бухатыыра Россия Саха Республикатын спортун маастара от охсуутугар Саха Республикатын дистанциятыгар 5 төгүллээх уонна үс төгүллээх абсолютнай кыайыылааҕа Россия үс төгүллээх чемпиона Николай Николаев арыаллыыр. Илбэҥэттэн Николай Тегеянов 15 сыллааҕы бастакы Туоҕа Боотур боруонса призера, 18 сыллааҕы төрдүс Туоҕа Боотур үрүҥ көмүс призера Николай Текеянов. Билиэппит буолла. Инньэ гынан Дьокуускайга бүгүн барыахтаахтар сэттэ чааска ох курдук оҥостон хонтуора таһыгар мустабыт. Николай Текеянов Илбэҥэ Аҕыһыаны алта миэтэрэ 37 сантиметры Николай Текеянов. Аҕыраллары бочуоттаах үһүс миэстэ иһэр Букучу хамаандатын бухатыыра Василий Каратаев. Василий Каратаев Мукучу. Василий Петрович Каратаев тоҕуоналлаах төрүөх 86 килии аһыннаах метр 73 сантиметр үрдүктээх Дьокуускай куоракка бөҕөс спортивнай кулууп тренерэ. Эдэр ыччат оҕо аймах успуорка эргиччи хайдылаах буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар Чурапчытааҕы физкультурнай институту 11 сыллаах бүтэрбитэ, аны магистратураны 16 сыллаах бүтэрбитэ. Мукучу оскуолатын икки тыһыынча сыллаах выпускнига. Чурапчыга үөрэнэ сылдьан мас тардыһыытынан дьарыктаммыта. Мас Мэхээлэҕэ Чурапчы аахачыгыралаах түһүлгэтигэр миэстэлэннэ. Туоҕа Боотуру Мукучуга уонна Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт түһүлгэлэрин икки төгүллээх кыттыылааҕа Василий Каратаев. Василий Каратаев, Мукучу. Василий Каратаев баран иһэр. Көрөргү курдук хара чыкыла. Василий Каратаев оҕо аймаҕы эдэр ыччаты спорт бары өттүнэн көрүҥнэрин хайыннарар бөҕүс спортивнай кулууп тренерэ. Окучу аҕыс хамаандаттан үһүс миэстэҕэ иһэр. Аамай хүрүн утарсааччытын үчүгэй былдьаһары. Орто Бүлүүттэн Юрий Сергин 122 метрэ биэһэн сантиметр илдьибитэ. Василий Каратаев баран иһэр. Василий Каратаевка Мукучулар баалларды! Василий Каратаев Пугачев! Кээмэйдиибит 100 миэтэрэттэн таһаарда. Василий Каратаев Мукучу 104 миэтэрэ 104 миэтэрэ 5 сантиметрын. Дьэ, үс киһи хаалла. Василий Каратаев билиҥҥитэ үс миэстэҕэ иһэр. Николай Николаев 132 миэтэрэ 5 сантиметрдаах, Юрий Сергин 122 миэтэрэ 5 сантиметрдаах, Василий Каратаев 104 миэтэрэ 5 сантиметрдаах, Николай Текеянов 86 миэтэрэ 37 сантиметрдаах. Аҕырыллар мастаахтаны Атах оонньуутугар Саха спордун маастара Тыгын оонньууларын легендата төрт төгүл ыытыллыбытыгар биир кыһыл көмүс, биир боруонса, икки үрүҥ көмүс мэдээллэрдээх Николай Иванов ыҥырыллар мастаах. Иннокентий Юрьевич Григорьев бирииһигэр куобахха чөмпүйүөн уонна үс көрүҥ түмүгүнэн абсолютнай чөмпүйүөн Валерий Кочнев бирииһигэр куобахха чөмпүйүөн абсолютнай үс көрүҥ түмүгүнэн иккис миэстэлээх Николай Николаев баран иһэри быйыл икки хааһы бултаабыта. Хааһы бултаабыт булчут быйыл олох аҕыйах. Манна кэлэн, манна кэлэн. Илиигин холбоо, холбоо! Николай Иванов көрдөрүүтэ лоп бааччы 92 метрэ. Дьэ, бутууру таһааран сэтте икки киһи хаалла. Тааһаҕартан Дмитрий Петров ыҥырыллар, Бороҕонтон Валентин Слепцов бэлэмнэнэр. Кумахха кутуллубут кумаҕы куукка кутуллубут кумаҕы ыраахтан тиигэ 400 метрэҕэ ыһыссыыга бастакы миэстэлээх Дыгын оонньууларын кыттыылаахтарыгар Дмитрий Петров тааһаҕарын Олоҕу сиэтик баран иһэн Дмитрий Петров 83 килияһыннаах метр 83 сантиметр үрдүктээх 92 кыһыллаах төрүөх Тыгын оонньууларыгар кууга кутуллу кумаҕы ыһыгах баран 400 метр аһыссыыга тэҥнээҕэ суох. Олоххоркутук иһэр, бутууру таһаарар киһи буолла. Дмитрий Петров Былырыын Туоҕа Боотур оонньуулары өттүк таһымнаахтык ыыппыт Тааһаҕар бухатыыра Дмитрий Петров. Дмитрий Петров күүстээх миэтэрэ бу көрүҥҥэ улаханнык түстэ. Валентин Слепцов! Валентин Слепцов тоҕуһун аҕысыллаахтары 100 килияһыннаах метр хеттон аҕысатты көтүрүттүктэ. Валентин Слепцов Бороҕон Константин Лепчиков ааҕан суоттаан таһаарыа. Сүүрбэттэ миэтэрэ 37 сантиметры түстэ. Инньэ гынан тааһы көтөҕөн ыраахха илдьиигэ 105 миэтэрэни илдьибит тааһаҕар бухатыыра Дмитрий. Биһи командабытыгар түөрт буолан кэллибит. Сүүрүүбүтүгэр, сүүрүүбүтүгэр, ыстаныыбытыгар Айаал Никифоров диэн ылбыппыт. Хапсаҕайга маска Степан Семенов уонна тутумҥа окко Дьулустаан Осипов буолан киирдибит. Бэйэбит анаабытын, бэйэбит тохпутун толордубут, олох үчүгэйдик кытынныбыт. Мин бэйэм көрүҥмэр бу куоракка сылдьан дьарыктаммыт буоламмын олох эрэллээхтик кэлбитим. Эһэс тарбаспын дьиҥэр арҕаппытым, кынан баран миэстэҕэ иһин киирбитим. Тааска бэйэм көрүҥүм диэн билэр этим өрүһүн бары бары барыым барыахтаахпын диэн мин бу жеребьевкам өссө бүтэһигинэн табыллар дьону ситиһэн уже оннук итэбин диэммин олох бу бастакы миэстэҕэ диэри барытын иттим. Төһөнү бардың? Мин бэйэм бу оттон өссө да бары хаһабыта бу бэйэм 105 метрини ким да хиппэт буолла диэн онно тиэммин бэйэм барахтым. Толо үчүгэй. Мин бэйэм махтаныам этэ бу. Бу кэлэн поддержкалаабыт биир дойдулаахтарбар. Кэлэн бу бэһээҥҥиттэн миэхэ олох улахан хаһыы буолан поддержка. Дьон хаһыыта киһиэхэ олох поддержката олох сэниэ бөҕө биэрэр. Бу хаһытаата да олох иккистээн халгын киирэр онон олох бара турар. Чэ маннык хамаанданан буолар ордук эбит дуо эбэтэр оҕотохтуу буолар этэ дии. Онтон бу хамаанданан буола хайдах эбити туох уратылаах эбитий? Хамаанданан хамаанданан эмиэ үчүгэй. Хамаанданан били оҕотох буолахха бардыга киисэ буолаҥын ороххор тааска хэнэ тиийбэх буолан хаала олох алайах хаала. Онтон мин бу манна икки күҥҥэ көрүҥнэрим икки күҥҥэ араҕыстылар. Өлүгүн олох сэниэ баар. Уолаттарга даҕаны сынньалаҥ. Өлүгүн барыта саахалынан үчүгэй бааты барда. Оттон манна уксунан ханнык көрүҥ ыараханы бу күрэххэ холобура? Бу күрэххэ отом наговорит быһыытынан хаамый тэмин ханаабынан сүүрүү ыарахан. Сүүрүүгэ туох баар быччыҥнарын барыта күүрэллэр. Халгын киириитэ, дыхалкаҥ, быччыҥнарын бары үлэлиир буоланнар хаам ыарахан сүүрүү. Ол кэнниттэн таас, онтон миэхэ таас иһин сүүрүүтээҕэр баҕас тааһым чэпчэки курдук. Ох сааҕа олох үчүгэй чувство наада. Оннук курдук барытыгар. Хапсаайга эмиэ чувство наада. Уонна мас тардыы ыарахан. Мас тардыы кэннэ туох баар илиилэриҥ, систэриҥ уонна хаам ыарахан тутум баар. Тутумҥа онно характер, характер күүһүнэн олох эргийэҕин. Онтон утарсааччыларга хайдахтарый? Утарсааччылар олох үчүгэйдэр. Бу хапсаайга, например, маастардар ыннарык элбэхтэр. Маска маастардар эмиэ ыннарык элбэхтэр. Ыстаныыга эмиэ маастар ыннарык элбэх. Бу нэһилиэктэр эрэ диэтэххинэ тэрээһин олох үчүгэй. Күрэхтэһээччилэр да олох күүстээхтэр. Эһэ тааһарга былырыын буолбута дии. Онно хайаспыккыты? Э былырыын биирдилээн табатта. Онно биирдилээн этэ. Онтон онно эмиэ даҕаны онно бэлэмим чакыр этэ. Үлэлээн кэлэн бараммын айанта кэлбит буолан бэйэм да халайан онно бэйэм бэйэбиттэн хайаабытым киһин хомойбутум диэхпин сөп. Оннугам табыллыбата ол курдук бараммын бу Дьокуускай куоракка үлэлии сылдьабын. Онно Иван Прокопьевич Белолюбскай Боотур диэн клубугар дьарыктанабын билигин. Кини халласпынан дьарыктанан бу тааспын онно дьарыктаах. Республикаҕа ити Дыгын отборочнайыгар куулаах кумаҕа 400 метр диэбитим. Оннугам даҕаны дьарыгым барыта эбиллэн-эбиллэн бу билигин олох үчүгэй формаҕа сылдьабын. Күрэхтэһии улахан тыҥаһанаахтык ааста. Оттон бу Кэбээйи улууһун командалара куруук күүстээхтэр. Ону биһигини быҥырбыттар улахан махтал. Тэҥ үчүгэй киирсии буолла. Вот. Биллэн турар, мөккүөрдэр бааллар. Күрэхтэһиигэ маннык тэрээһиннээх улахан күрэхтэһиитик баар буолааччы. Вот. Оттон Бүлүү улууһа кыайыы дьулуутаан көрдөрдө уонна Бүлүү куората турба командата бу Мастаах командага таба очкота тэҥнэстэ. Уонна качествоннан үстэ бастаах буоламмыт, Мастаах иккитэ бастаах буолан биһиги Бүлүүлэр кыайан таҕыстыбыт. Онон бу национальнай многоборье көрүнүн ыытар маннык күрэхтэһиилэр элбии турдуннар, спордунан дьарыктаныҥ, доруобай буолуҥ. Мин Бүлүү улууһун Тыымпы нэһилиэгиттэн сылдьабыт. Бүлүү улууһугар тоҕустааҕы тыл кэрэ гимназиятыгар нуучча тылын үөрэтэбин. Сергина Зинаида Николаевна Эн? Мин эмиэ бу тоҕустааҕы тыл кэрэ эйгэтин гимназиятын дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччыбын диибин. Чубанаан Мария Ивановна. Анаан минээн көрө кэллигит Анаан минээн көрө кэллибит Оннуттан биһиги бу Сарыада ансамбл диэн ансамбллаахпыт дьахталлар вокальнай. Ол онно бу ыалдьыппытынан ыллыы кэллибит. Концерт кыллыахтаах. Концерт кыллыахтаахпыт. Оннуттан оҕолорбут кытта сылдьаллар. Орто Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандатыгар биһи Тыымпы нэһилиэгиттэн икки бырааттарым Сергин Василий уонна Сергин Юра кытыннылар. Ону оҕолорбут ыырыдьа сылдьабыт. Оттон опсанан дии күрэхтэһии хайдаҕый? Күрэхтэһии оттон олус тыҥааһыннаах, көрөргө наһаа интэриэһинэй, эрийсиилээх киирсии буолла. Олох тыҥаан олордубут бары оҕолорбутугар ыалдьаммыт. Оннуттан бу күрэхтэһиигэ республика биллэр спортсменнар баалларыттан, конечно, бу күрэхтэһиини сытырхатта, киэргэттэ. Оннуттан биһиги оҕолорбут кыттар Орто Бүлүү хамаандатыгар ыарыйдыбыт. Онтон били уолаттар тэҥ хоҕустар да? Уонна бары елтиэл Елтиэл хоҕустар эбит. Это наһаа интириэһинэй, наһаа үчүгэй. Уонна бу бүгүҥҥү погодата хайдах еще ба буола. Ол бээһэ итиэбин буоллаҕына бүгүн бу сөрүүн соҕус буолла. Күрэхтэһэргэ наһаа үчүгэй. Отун эһиилги күрэх тыымпыга буолар диэтилэр дии. Эһиилги күрэх биһиэхэ буолуохтаах, ол да иһин кэлэ сылдьабыт ээ. Көрөн истэн, уоппут хомунан. А так тэрээһинэ наһаа үчүгэй. Бу түһүлгэлэр эҥин оҥоһута эҥин олох наһаа үчүгэй эбит диэн санаабар. Биһи нэһилиэкпитин балыыһа коллектива көрүстэ. Наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр, астынныбыт аҕай. Аһатан, сиэтэн, сынньатан, хоннорон. Онон барҕа махтал мукучуларга. Маннык үчүгэй тэрээһини Тэрийээччилэргэ, конечно, барыларыгар махтал. Спасибо. Эйигинэ Бүлүү хамаандата 23 буоланна. Мастаахтаны Мастаах бөҕөһө бэһис миэстэни ылла. Эйигинэ Күндү көрөөччүлэр, хара бэлкэһэ, хара суотабай түлүппүөн умнубуккут, онтугутун аҕалан биэрдилэр. Үтүктээхтэр кэлэн утаарын ыйыы остуолуттан Түһүлгэ ортотугар Саха Республикатын спордун маастара Павел Николаев уонна кинита. Бэҕэһээ ат сүүрдүүтүгэр сылдьыбытым. Мукучуттара сорох дистанцияларга үһүс миэстэҕэ кэлбиттэрин ким да наҕараадалаабатаҕа, аттары куотталаан. Акцияны кыайда кумахха тустууга аан дойду чемпиона Владислав Лепчиков. Ол иһин кумахха кини тэҥнээҕэ суох. Оннооҕор глобус үрдүгэр көстөр аан дойду түһүлгэтин кумахха тустууга чемпиона. Ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна бу элбэҕи эппэккэ биһиги Ньургустан Владимирович аатыттан бу Анна Ивановнаҕа өйдөбүнньүк бэлэх туттарбын көҥүллээ. Мобучу головатыгар. Дьэ, өссө биирдэ Туоҕа Боотуру бэһис оонньууларын кыайыылаахтарын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бука бары бу уран тарбахтаах уустар оҥорбут Хотой кыылы куорсуннаах мэдээллэрин түөстэригэр килбэччи кэтэн тураллар. Кинилэргэ барыларыгар, үөрэхтэригэр, үлэлэригэр, олохторугар-дьаһахтарыгар бары үчүгэйи уонна уһун олоҕу кыайыыны-хотууну баҕаран тураммыт күрэхтэһии кылаабынай судьуйата республика физика культураҕын спорт үтүөлээх үлэһитэ норуоттар иккардах дьыллаах судьуйа Саха Республикатын оһуохай уопсастыбатын үтүөлээх этээччи аатын хаһайына Алексей Ороспуостаахап салалтатынан оһуохай түһүлгэтигэр бары кыайыылаахтары уонна күндү көрөөччүлэри 5 мүнүүтэлээх оһуохайга ыҥырабыт. Дьэ кэнниттэн бука бары оҕолорбут 5 килэҕэ диэри уонна 5 килэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга хапсаҕайга түһүлгэлэрин үөрэ-көтө көрүөхпүт. Инньэ гынан кэтэһэбит Саха Республикатын оһуохай уопсастыбатын Сзади привет там идут. Өртөнила бэлэмнэнэн үөрүүкөтү аргыстанан ыһыах буолар күнэ үүнэн ыллар бары эрдэ тура сарсырдаттан үгэс курдук саҕаланнаһа ыһыры тойук сарсырдаттан үгэс курдук саҕаланнаһа ыһыры тойук иха иха үрүҥ туналыһах. Долгулдьуйар түһүлгэттэн чороннордоох сэргэлэртэн күнү көрсө эҕэрдэли көтөн иһэр курдуктар кынаттара тэлибир кылбаҥнаахар холуптар кынаттара тэлибир кылбаҥнаахар холуптар Иха Иха Үрүҥ туналыах. Ону истэн тураммын санаан кэллим барытын, аны сэрии буолбатын, сэриигэ баҕарбаппын. Үлэ эйэ ыһыаҕа, өрөгөйдүү туруоҕа, үлэ эйэ ыһыаҕа, өрөгөйдүү туруоҕа. Иха, иха, үрүҥ туналыах. Тапталынарын чараңын, тарыйбатын харқаһын, туналыах түһүлгэтин, тумнубатын ыры тойук, айар талан эгэлгете, арчыластын алгыс курдук, айар талан эгэлгете, арчыластын алгыс курдук. Иха!